Hey! Aze emaout-te da nebeutañ. Ma fitionez 'ma ket atav. Fin, ma fitionez da welet a zo en em gav kentañ eo. N'on ket gwall entanet da lavaret ar wirionez. Trefina eo e pseudo. Adeo, ur brav a pseudo eo hini ar santez hag ur goantenn a blac'h. E foltred 'm eus lakaet war tommder. N'eus ket eus poltred santez Trifina war tommder. Met an meuz e vefe gwall deñval ma flanedenn gant ur vaouez, evel homañ. Trifina a oa merc'h ar roue war-raok, roue Bro-Wened. Ur vaouez deus ar re vravañ. Ken brav, ken ma kouezhe an holl e karantez ganti. Nepell e oa rouantelezh Domnonea dalc'het gant Konomor. Hag eñ en doa c'hoant bezañ roue war ur vro vrasoc'h. Breizh, lakaomp. Setu penaos e pakas un emgav gant Warog da c'houlenn eureujiñ e verc'h. Ah, ah, met aze emaomp e-kreiz ur rann deus Game of Thrones. Ar re Stark a-enep ar re Lannister, ar c'hreisteiz a-enep an hanternoz. Met homo Konomor a oa anavezet evit lazhañ e briejoù. Trifina, hi ne oa ket gwall domm evit eureujiñ anezhañ. Euh, non, mat eo, mat eo, mat eo. Met Sant Gweltaz, atav en troioù-kaer hennezh. Alias a roe war-raok da asantiñ kuit da gaout brezel etre an div vro. Arru! Graet an taol, levenez, joa hag all tout, met pezh ne ouie ket Trifina e oa bet diouganet da Monokorn e vije lazhet gant e vab. Ah, ha paf! Karget e faner! Hag Konogar! O tougen da vab emaon! Ranket ez eus tec'hout, ha? Dic'houget eo bet memestra. Tal-kichen Gwerledan. Er Sant Gweltaz en deus renket an afer. Ret eus eibu en-dro. Konomor? Demat. Ez soñj ober vat.